איז אונז האבן נעכטן אנגעהויבן די משנה השוכר את אומנים והטעו זה את זה אין להם זה אל זה אלא תרעומות. נעכטן איז די שאלה געווען אויב ווי די גמרא האט נעכטן פארשטאנען אז הטעו זה את זה מיינט נישט אז די בעלעבאס און די פועלים האבן געהאט א run-in, ס'מיינט די פועלים צווישן זיך האבן געהאט אישוס, און דאס איז געווען די מעשה מיט די employer, די HR, די employee, און די problems קענען ארויסקומען, אמאל איז דא א תביעה פון געלט, אמאל איז דא אפילו נישט קיין תרעומות אויך נישט, און אונז האבן געזען אפאר cases ווי ס'איז שייך תרעומות. יעצט, די גמרא צו האט איבעית אימא, א אנדערע מהלך אין די משנה, און די מהלך אין די משנה פארשטייט אז הטעו זה את זה מיינט חזרו זה בזה, דאס מיינט אז די פועלים און די בעל הבית האבן צוריקגעצויגן איינער דעם אנדערן, און לאמיר זען וואס די תרעומות וועט זיין דעמאלטס. זאגט די גמרא איבעית אימא, עיין ו' עמוד ב', גאנץ אויבן. okay, האלא. focus, לאמיר גיין. איבעית אימא. האי תנא חזרו נמי הטעו קרי ליה. חזרו מיינט ביי אים אויך הטעו. ווען ס'שטייט אין די משנה הטעו זה זה אז זיי האבן זיך געפאפט, ס'מיינט אויך חזרו. ס'מיינט אז they went back on their agreement. שרייגן מיט יעצט אנגעהויבן. דתניא. השוכר את האומנין, והטעו את בעל הבית, בעל הבית הטעה אותם, אין להם זה אל זה, אלא תרעומות. איז די ערשטע זאך, די ברייתא גייט אונז נעמען כמעט ביז די bottom פון די עמוד. ס'איז א גרויסע ברייתא מיט זייער אסאך details וואס די נעקסטע עמוד גייט מסביר זיין די ברייתא, אבער די main זאך איז וואס דארף מען זען, די ערשטע זאך איז אונז וויל מיר וויסן what we're after, אונז זעמיר after יעצט א ראיה אז הטעו מיינט חזרו, again הטעו מיינט געפאפט, דאס שטייט אין אונזער משנה, חזרו מיינט אז די בעל הבית אדער די פועלים went back on their agreement. איז ברענגט דיך א ראיה פון די ברייתא, ווייל די בעל הבית זאגט, ווייל די ברייתא זאגט, השוכר את האומנים והטעו את בעל הבית, או בעל הבית הטעה אותן, זעסט אז ס'איז צווישן די בעל הבית מיט די employees און נישט די employees איינס מיטן צווייטן. און וואס איז די הלכה דעמאלטס? אין להם זה אל זה אלא תרעומות. פיין, so דאס מיינט אז אויב איך זאג דיך צו אז איך האב ארבעט פאר דיך, אדער איז און נאכדעם יא איך זאג דיך אז איך וועל דיך אויפנעמען אלס א secretary, און יעצט דו קומסט די די ערשטע טאג ארבעט זאג איך דיך I'm sorry, כ'האב נישט קיין כ'האב נישט קיין ארבעט פאר דיך, איז קענסט דיך רעגן, קוק איר הענט און פיט און finished, מער פון דעם קענסטו נישט טון. און זעלבע זאך איז vice versa, איך האב דיך געדינגען און דו ציסט צוריק, איז קען איך זיך הענגען. דאס מיינט אין להם זה אל זה אלא תרעומות. איז יעצט גייט מען דאס אביסל limit ן. במה דברים אמורים? ווען איז די ווען איז דאס אמת אז ס'איז נאר דא תרעומות און נישט דא קיין תביעה פון געלט? איז דאס איז שלא הלכו. אבל הלכו חמרים ולא מצאו תביעה, פועלים המצאו צדקה שהיא לאחר, נותן להם שכרם משלם. אבל אינו דומה הבא טעון לבא ריקם עושה מלאכה ליש בטל. איז די ערשטע במה דברים אמורים איז א במה דברים אמורים בנוגע א שכיר, נעכטן האבן אונז אויסגערעדט אז ס'דא צוויי מיני ארבעטארערס, עס איז דא א שכיר און עס איז דא א קבלן, א שכיר ארבעט פאר מיך, איז מיין ארבעטארער ביי די שעה, ביי די טאג, ביי די וואך, ביי די חודש, ביי די יאר, און און נאכדעם איז דא א contractor, א קבלן, א קבלן ארבעט פאר זיך, נאר איך נוץ זיינע services. ס'איז אין ביידע פון די זאכן איז שייך די די מצב, so יעצט רעדט מען דא וועגן א שכיר, איך האב געדינגען א secretary, ער איז א שכיר יום, יא? so איך האב געדינגען א secretary און איך וויל איך וויל אים fire ן, איז יעצט די הלכה אזוי, אין להם זה אל זה אלא תרעומות איז געשטאנען אין די ברייתא, ווען לא הלכו, אויב מען האט נאך, יענער איז נאכנישט אראפגעקומען צו די job site, יענער איז נאכנישט אנגעקומען צו די ארבעט, איך האב יענעם געפייערט פאר די ערשטע טאג, אבער אויב איך האב געפייערט יענעם, יענער איז אנגעקומען אין די אפיס, און נאכדעם זאג איך, אה by the way, איך האב יעצט discovered אז ס'איז נישטא קיין ארבעט, דארף איך אים צאלן אין full. איז, איך וויל פשוט אויסרעדן תוס' גלייך, ווייל ווייל תוס' ברענגט ארויס אז די נקודה איז נישט געגאנגען און געקומען, די זאכן זענען נישט קיין נפקא מינה. די שאלה איז, איך האב געדינגען א מענטש at a time וואס ער האט געקענט טרעפן ארבעט. so איך האב דיך געדינגען, דו קענסט יעצט טרעפן א bunch פון ארבעט. יעצט איך קום, לאמיר זאגן די די יאר פון ארבעט הייבט זיך אן September first. איז איך האב דיך אין June האב איך דיך געטראפן, זי וויל זיין מיין secretary, no problem, זיי מיין secretary. קומסט אן צו September first, און דו קומסט אן צו די job site, און יעצט זאג איך דיך איך האב נישט קיין ארבעט, I'm sorry, יעצט קען איך נישט טרעפן, איך קען נישט טרעפן קיין דזשאב. איז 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 האסטו מיך האסטו מיך געמאכט שאדן, איז וועגן דיך האב איך נישט געארבעט יעצט, וועגן דיך האב איך נישט געארבעט דארף איך דיך צאלן, וויפיל דארף איך דיך צאלן? full, איך דארף דיך געבן א פולע paycheck, זאגט די גמרא, full מיינט נישט full, ווייל סוף כל סוף ווען דו צאלסט א מענטש צאלסטו אים פאר די שעה און דו צאלסט אים פאר די labor, די labor האט ער דאך נישט געטון, איז דארפסטו אים נאר צאלן פאר זיין צייט, ווי אזוי רעכנט מען אויס וויפיל פון א שעה איז א שעה און וויפיל פון א שעה איז די labor, איז פרעגט מען א מענטש, וויפיל וואלסטו מסכים געווען צו צאלן צו זיצן אויפן couch? פוסקים זאגן ס'איז א דריטל. Basically ס'איז א דריטל פון די פון די פרייז, איז אבער דאס הייסט די גאנצע, מ'צאלט דיך פאר דיין גאנצע צייט, נישט פאר דיין labor, פאר דיין גאנצע צייט, און דאס הייסט כפועל בטל. לאמיר פשוט צוזאמנעמען אלע הלכות מ'האט יעצט געזען. ווייל ס'איז געווען אין איין שורה פון גמרא. די idea איז, ווען דו דינגסט א פועל, און at the time וואס דו fire סט אים קען ער נאך טרעפן אנדערע ארבעט, קען ער זיך רעגן, קען ער טון וואס ער וויל, די זעלבע זאך vice versa. אויב דער פועל back ט ארויס, אפילו לאמיר זאגן ס'איז דא א געוויסע relationship וואס בויט זיך, ס'איז דא experience און כל מיני זאכן וואס א מענטש, דאס איז די סיבה וואס דו מעגסט דיך רעגן, ווייל ס'איז נישט געשמאק. So רעג דיך, דאס קענסטו טון. נישטא קיין תביעה פון געלט. אבער אויב at the time וואס וואס דו האסט פאר אים קיין ארבעט וואס דו fire סט אים, קען ער נאך טרעפן אנדערע ארבעט, קען ער נישט טרעפן אנדערע ארבעט. Again, by the way, מ'דארף לייגן אין parentheses, די תוס' רעדט עס נישט אויס, אבער עס קומט אויס, אויב איך האב אים גע hire ט at the time און ער האט נישט געהאט לכתחילה קיין ארבעט, meaning אויב איך hire איינעם September first און איך fire אים September first, אפילו איך fire אים September 15, קען ער זיך רעגן פון היינט ביז מארגן, right? ווייל okay, איך וויל נישט אריין אין דעם צופיל. אבער ווי האלטן אונז יעצט? די ערשטע הלכה איז געווען, אויב איינער fire ט א פועל, קען דער פועל נאר האבן תרעומות. די וועג ווי די גמרא לייגט עס אראפ איז, איז ער האט נישט תרעומות. במה דברים אמורים לא הלכו. ער איז נישט געגאנגען צו די site. אויב איז ער אראפגעקומען צו די site, און האט מען געשמועסט אראפגעקומען מיינט ווייל בדרך כלל איינמאל מען קומט שוין אראפ צו די site איז שוין די season קען מען שוין נישט טרעפן קיין ארבעט, איז דעמאלטס אין אזא case איז דא א תביעת ממון, איז די פועל זאגט היות נעכטן האב איך געהאט ארבעט און היינט האב איך נישט קיין ארבעט וועגן דיך, meaning נעכטן האב איך נאך געקענט טרעפן ארבעט, היינט קען איך נישט טרעפן קיין ארבעט וועגן דיך, צאל מיך קיין גאנצע paycheck. ער איז גערעכט, אזוי דארף מען אים צאלן. דאס איז במה שנוגע א פועל. א פועל איז א איז א שכיר יום, שכיר שבוע, שכיר חודש, פיין. וואס זענען די גמרא, די לשון הברייתא אינעווייניג, השוכר את עמנו והטית בעל הבית ובעל הבית את האוזן, איינער וואס זיי האבן צוריקגעצויגן, איינער האבן זיי זיי תרומות במטר ובעינים שלא הלכו, מען האט נאכנישט אנגעהויבן, אבל הלכו חמורים, די חמורים זיי זענען די truck drivers, וואס דעמאלטס איז תבואה, און מען האט זיי געשיקט אויפ pick ן תבואה, נישט געווען דארט קיין תבואה פאר זיי אויפצו pick ן, אדער פועלים זענען געגאנגען און מען האט זיי סודיק שילאכע, זיי האבן געטראפן די פעלדער געווען נאס, אז מען האט נישט געקענט טון די ארבעט וואס מען דארף טון, מען דארף shovel ען, מען דארף טון כל מיני זאכן, מען קען עס נישט טון ווען עס איז נאס. און וואס איז דעם, און וואס איז דעמאלטס? איז דעמאלטס איז הלכי, איז דעמאלטס קענען זיי שוין נישט טרעפן קיין ארבעט ערגעץ אנדערש, איז דעמאלטס נותן להם שכרם משולם האט מען געגעבן די גאנצע געלט, נישט ממש די גאנצע, אינו דומה הבא טעון לבא ריקם אז מלאכה ליושב בטל. דאס איז מה שנוגע ווען איינער ציט צוריק אויף אויף employees אויף employees. יעצט וואס איז מיט contractors? במה דברים אמורים, אז וואס? אז איינער זאל זיי די תרעומות שלא התחילו במלאכה. אז מ'האט נישט אנגעהויבן די ארבעט, איז דעמאלטס, לאמיר זאגן איך דינג איינער זאל מיך בויען א הויז אדער א שטענדער, און און יענער זאגט no problem, מ'מאכט plans, מ'מאכט כל מיני זאכן, און למעשה יענער וויל עס נישט טון, איז קענסט דיך רעגן אויף אים און finished. אבער אויב איז התחילו במלאכה, איז דא רעדט מען נישט פון טרעפן נאך ארבעט, ווייל דא רעדט מען פון contractors. So א contractor איז נישט די זעלבע מציאות, ווייל איך נעם נישט אוועק זיין צייט. Meaning, א secretary, ווען דו hire סט איינעם, האסטו גע hire ט זיין nine to five, יא? בעצם דו נעמסט דאס, ער קען עס נישט געבן פאר צוויי מענטשן. אבער א contractor איז אנדערש, א contractor ארבעט אויף זיין אייגענע שעות, זיין אייגענע צייט, he figures it out, whatever, they'll figure it out, דאס איז נישט די זעלבע מציאות. איז וועגן דעם, איז וואס איז די מעשה דארט? איז דעמאלטס, התחילו במלאכה, שמין להם מה שעשו. דא האט זיין א מחלוקת. So די ערשטע part איז נישט געווען קיין מחלוקת. דא איז דא א איז דא דא אזא מחלוקת. וואס איז אויב, פשוט אביסל געבן די די מחלוקת up front נאכדעם זעהן אין די גמרא זענען מיר סאך שנעלער. ס'קאסט, אין די דוגמא וואס די גמרא ברענגט, צוויי סלעים, צוויי סלעים איז אכט דינרים. Okay, יעדע, קוק עס אן ווי א דינר איז א quarter. So ס'איז דא צוויי סלעים. צוויי סלעים זענען אכט דינרים. So איך האב דיך גע hire ט מיך צו בויען א טיש פאר אכט סלעים. דו האסט געטון האלב פון די ארבעט, איז בעצם דו האסט געטון פיר דינרים ארבעט, דו האסט מיך איבערגעלאזט אינמיטן. יעצט דו לאזט מיך מיט א האלבע טיש, איך דארף טרעפן איינער זאל ענדיגן די ארבעט אזוי באקום איך מיין טיש. איז דא די צוויי, איז לאמיר געבן, איז דא צוויי possibilities, דא בעצם דריי, לאמיר נעמען די צוויי possibilities. איין possibility איז, איך קען טרעפן א אנדערע ארבעטער פאר, וואס זאל ענדיגן די דזשאב פאר פאר די זעלבע פאר פאר פיר, פאר די אנדערע האלב, איז דעמאלטס בסדר. קענסט דיך רעגן קענסט גארנישט טון, איז צאלסטו די צווייטע פיר און finished. וואס אויב די צווייטע גייט נישט אריינקומען דא אין עפעס אזא מין ארבעט, ער גייט וועלן זעקס צו צו ענדיגן די דזשאב, right? איז די תנא קמא זאגט, too bad, די ערשטע ארבעטארער סוף כל סוף האט געטון ארבעט ווערט פון פיר, און די לפי די original הסכם, דארפסטו אים צאלן פיר, קענסט גארנישט טון. און רב דוסא זאגט, ניין, שמין למה שעתיד לעשות, די וועג וויאזוי מען גייט צאלן די ערשטע employee איז, איך גיי איך גיי טרעפן די צווייטע, איך וועל זען וואס ער וויל צו ענדיגן די דזשאב, און וואס בלייבט איבער גיי איך צאלן פאר די ערשטע, פארוואס? ווייל יד יד החוזר בו על התחתונה, דו האסט צוריק געצויגן, דו האסט צוריק געצויגן און דו האסט געטון א עוולה, ווייל אונז האבן געמאכט א הסכם און דו גייסט אז אז דו גייסט אז דו גייסט טון די גאנצע דזשאב פאר אכט, און ממילא ביסטו כאילו געווארן משועבד צו די דזשאב פאר אכט, איז אויב די אויב די צווייטע גייט וועלן זעקס, וועסטו נאר באקומען צוויי. אדער קום צוריק און באקום און קענסט באקומען פאר דיין פאר די original rate. איז דאס איז די again דא רעדט מען פון א קבלן וואס האט צוריקגעצויגן. די ערשטע חלק פון די ברייתא, די ערשטע במה דברים אמורים איז געווען אנדערש אין צוויי פרטים פון די צווייטע. די ערשטע גערעדט פון פועלים, די צווייטע רעדט פון קבלנים. די ערשטע רעדט פון ווען די ווען די באלעבאס האט צוריק געצויגן, און די צווייטע רעדט ווען די ארבעטארער ציען צוריק, so אונז האבן ביידע extreme זייטן פון די spectrum, מ'גייט דארפן אריינפילן די blanks אביסל. איז במה דברים אמורים אז עס איז נאר דא תרעומות, שלא התחילו במלאכה, מ'האט נישט אנגעהויבן ארבעט אבל התחילו במלאכה, שמין למה שעשו, כיצד? קיבלו כמה לקצור בשני סלעים, זיי האבן זיך אונטערגענומען צו שניידן א פעלד פאר צוויי סלעים. קצרו חציו והניחו חציו, אדער א בגד לארג בשני סלעים, ארגו חציו, זיי האבן געוועבט די בגד די האלבע, והניחו חציו, שמין למה שעשו, איז צאלט מען זיי סוף כל סוף וויפיל די ארבעט וואס זיי האבן געטון איז ווערט. און finished. אפילו אויב היה יפה צו ענדיגן שישה דינרים, נאך אלץ נותן להם סלע. אפילו עס גייט דיך קאסטן צו ענדיגן זעקס, נאך אלץ די ערשטע באקומט א גאנצע סלע. או יגמרו מלאכתם ויטלו שני סלעים, אדער זאלן זיי אליין ענדיגן די ארבעט און באקומען צוויי סלעים, טאקע נישטא קיין חידוש, די גמרא וועט רעדן וועגן דעם, ואם סלע, און אויב ס'וועט קאסטן צו ענדיגן א סלע, נותן לו, נותן להם סלע. בגמרא מפרש די לעצטע צוויי details. רב דוסא אומר, שמין למה שעתיד לעשות. ווען איינער געטון א האלבע ארבעט, די וועג וויאזוי מ'שאצט איז נישט based אויף די ארבעט וואס ער האט געטון, ס'איז based אויף די ארבעט וואס מיר גייען נאך דארפן דא טון. היה יפה צו ענדיגן שישה דינרים נותן להם שקל, שקל איז צוויי צוויי דינרים ס'איז א האלבע סלע, איז איז א half א דאלער כאילו יא, איז אז אויב די גאנצע זאך קאסט צוויי דאלער און ער האט יעצט געטון האלב, איז אנשטאטס אים געבן א דאלער, איז קוק וויפיל גייט קאסטן צו ענדיגן, ס'גייט קאסטן א דאלער fifty באקומט ער fifty. אוי איך ברויך נישט נייעס נאמען סענעס נאמען סענעס. עד כאן בעצם, די ברייתא איז נאכנישט געענדיגט, אבער אונז דארף מיר דא אביסל צאמנעמען וואס אונז האבן געזען. איינער גע hire ט ארבעטארערס און anyone back ט ארויס, סיי א פועל סיי א קבלן, ער back ט ארויס פאר מ'האט anything אנגעהויבן, איז תרעומות, קענסט דיך רעגן, יעדער קען זיך רעגן ווי וואס זיי ווילן, אויב דאס איז כל זמן מ'האט נאכנישט אנגעהויבן צו ארבעטן, די רגע מ'האט אנגעהויבן איז דא דא תרעומות, איז דא דא א תביעת ממון potentially פון ביידע זייטן, אויב די ארבעטאר, דאס האבן אונז דערווייל געזען, למשל אויב די ארבעטאר האט צוריקגעצויגן, אויב דער בעל הבית האט צוריק געצויגן, ער האט נישט קיין ארבעט פאר די ארבעטארער, און די ארבעטאר איז שוין אראפגעגאנגען צו די job site דארף ער אים צאלן, אפילו ער האט נישט קיין ארבעט פאר אים, ווייל מיט דעם וואס ער איז אראפגעגאנגען איז איז יעצט שוין דא א תביעה פון געלט. אונז האבן געזען ס'מיינט נישט אראפגעגאנגען ס'מיינט אז שוין נישט דא קיין ארבעט, און ס'מיינט אז ווען איך האב דיך גע hire ט איז יא געווען ארבעט, וועגן דו האסט מיך גע hire ט האב איך נישט געקריגט ארבעט און היינט שוין נישט דא קיין ארבעט, איז וועגן דעם דארפסטו מיך צאלן דערפון. יא, again, ווי אונז האבן געשמועסט, כל זמן וואס ס'איז דא ארבעט, קען קען מען לכאורה אפילו תרעומות נישט האבן אויך נישט. כל זמן דו קענסט פונקט אזוי, לאמיר זאגן דו האסט ארבעטן אביסל שווער, דו דארפסט זיין צען צען שעה אויף די phone, אויב דו וועסט זיין צען שעה אויף די phone גייסטו האבן נאך א דזשאב, איז לאמיך אפ, האסטו גארנישט, האסטו מיך מיך נישט קיין דין תורה. אבער מ'רעדט דא אין די case אז איך האב א specific ארבעט יעצט קען מען שוין נישט טרעפן אזא ארבעט, א גוטע דוגמא וואלט געווען א מלמד, דו האסט מיך גע hire ט צו זיין א מלמד, א מלמד גייט נישט טרעפן קיין דזשאב א וואך אריין אין אלול, זיי מיר נישט אזוי. איז דו האסט מיך גע hire ט, דו האסט מיך גע fire ט ראש חודש אלול, דארפסטו מיך צאלן, דארפסט מיך צאלן א גאנצע יאר. אדער לאמיר זאגן אויב מענטשן זוכן מלמדים נאך א season, איז ביז דעמאלטס, whatever. איז נאר כפועל בטל. again, דאס איז ווען די באלעבאס טענה'ט ער האט נישט קיין ארבעט פאר די employee. איז דעמאלטס האט זיך געווענדט אויב הלכי אדער לא הלכי. וואס איז אויב איינער געדינגען א קבלן, און די קבלן האט ארויסגע back ט אינמיטן פון די ארבעט, ס'איז א מחלוקת רבי דוסא און די חכמים. רבי דוסא, די תנא קמא זאגט אז מען צאלט וויפיל ער האט געטון, אפילו עס גייט דיך קאסטן צו ענדיגן זעקס, it's not my problem, it's your problem. און וועגן דעם אויב די דזשאב initially האבן אונז זיך אויסגענומען עס גייט קאסטן אכט quarters, און איך האב געטון האלב באקום איך פיר אפילו עס קאסט דיך זעקס צו ענדיגן. רבי דוסא זאגט ניין. רבי דוסא זאגט יד פועל על התחתונה, אז אויב ס'קאסט זעקס צו ענדיגן באקומט די ערשטע נאר צוויי. במה דברים אמורים די גאנצע מחלוקת? בדבר שאין אבד. דאס איז ביי עפעס וואס איז נישט time sensitive. ס'איז נישט קיין דבר אבד, מ'גייט נישט דא פארלירן. אבל בדבר אבד, אבער ביי א דבר אבד, סוחר עליהם ומתן. סאו לאמיר זאגן א גוטע דוגמא פון דבר אבד איז א זינגער ביי א חתונה. איז די גאנצע שפיל דא אז די אמת איז מען קען רעדן אז יא, לאמיר רעדן פון א זינגער ביי א חתונה, א גוטע דוגמא. so ס'איז דא אמאל וואס איינער בויט זיך א שטענדער, און דאס האבן אונז גערעדט ביז יעצט, ער בויט א שטענדער, און דעמאלטס איז ער צוריקגעצויגן אינמיטן, גיי טרעף, גיי מאך, עס קען ער טרעפן פאר א צווייטן, און דארט איז דא מחלוקת רבי דוסא און די חכמים, צו מען מעג צו ווען ער ציט צוריק וואס מען צאלט אים. נאכדעם איז דא א זינגער וואס ער האט געזינגען ביי די חופה, so לאמיר זאגן די גאנצע חתונה קאסט 4000 דאלער, און יעדע שעה איז טויזנט דאלער. איז נאך די חופה גייט ער אהיים, איך האב שוין נישט קיין כח. יעצט גיי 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 טרעף גיי קום גיי, דאס מיינט א דבר אבד, right? איז און נישט נאר ער זאגט איך גיי אהיים, ער זאגט איך גיי אהיים און איך וויל טויזנט דאלער פאר די חופה, ער האט דאך געטון ארבעט. און וואס איז די הלכה? איז די הלכה איז שוכר עליהם או מתן. שוכר עליהם או מתן מיינט עס איז דא צוויי options, איין option איז איך גיי טרעפן א צווייטע זינגער און די געלט וואס איך די טויזנט דאלער גייט גיין פאר יענעם, קען זיין אפילו מער אויכעט, גייט גיין פאר די צווייטע זינגער, אדער מתן, מתן מיינט איך האב דיך צוגעזאגט די זינגען דא באקומסטו 4000 דאלער פאר די חתונה, אויב דו ענדיגסט באקומסטו 8000 דאלער פאר די חתונה, און נאכדעם ער ענדיגט ער דאס ער finished און נאכדעם געסטו אים די זעלבע 4000 וואס דו האסט אים צוגעזאגט. איז דאס איז שוכר עליהם או מתן, קענסט אים אויספאפן, פארוואס ווייל ס'איז א דבר אבד, ער טוט א ריזיגע עוולה, ער האט נישט קיין רעכט צוריקצוציען ביי דבר אבד, און וועגן דעם ביי דבר אבד קענסטו אים אויספאפן. again, דאס איז אין א פלאץ ווי דו קענסט נישט טרעפן יעצט נאך איינעם גלייך, אויב דו קענסט פונקט אזוי טרעפן א צווייטע, again, מ'רעדט אויף, מ'רעדט נישט פון א בר מצוה זינגער, מ'רעדט אויף אויב דו קענסט טרעפן איינער וואס איז אויף, וואס איז אויף א רמה, די זעלבע רמה, איז דעמאלטס האסט נישט קיין רעכט, איז דעמאלטס קען זיין אפילו תרעומות קענסטו אויך נישט האבן. right? ווייל דו קענסט טרעפן א צווייטן וואס זאל טרעפן מיך. איז לאמיר גיין. במה דברים אמורים די מחלוקת צווישן רב דוסא און די חכמים בדבר שאין אבד, אבל בדבר אבד, שוכר עליהם ומתן כיצד? כיצד מתן? וואס מיינט מתן? אומר להם סלע קצצתי לכם, איך האב דיך צוגעזאגט א סלע צו ענדיגן די ארבעט, בואו יטלו שתיים, נעם צוויי, און למעשה וויפיל גייט ער אים צאלן? איינס, ועד כמה שוכר עליהם, שוכר עליהם מיינט איך קען דינגען אנדערע מענטשן אויף די חברה'ס חשבון, עד ארבעים וחמישים זוז, ביז צען מאל די פרייז, צען מאל די פרייז בערך, איז קענסטו דינגען א צווייטע, און דו קענסט נעמען די געלט פון די ערשטע. במה דברים אמורים, פארשטייט זיך בזמן שאין שם פועלים לשכור. ווען קענסטו דינגען א צווייטע פאר צען מאל די פרייז און נאכדעם בילן די ערשטע employee וואס האט דיך דא בא'עוול'ט, וועגן דאס קענסטו נאר טון ווען ס'איז נישטא קיין אנדערע ארבעטערס, אבל יש שם פועלים לשכור, אומר צא שכור מאלו, אין להם אלא תרעומות. איז דעמאלטס איז יא דא תרעומות, איך זאג ס'נישט דא דעמאלטס איז דא תרעומות, איז לאמיר זאגן אז מ'זינגט דא ביי, מ'שטייט דא ביי די חתונה, און דער זינגער נאך די חופה טשעקט ארויס, און איך שריי אים אן, און איך וויל יעצט דינגען איינער פאר דרייסיג טויזנט דאלער אויף די ערשטע employee's חשבון, אויף די ערשטע זינגער'ס חשבון, און זאגט אים איך הער מיך אויס, דא דא א זינגער, א famous זינגער, און פרעג אים צו ער מסכים צו טון די זעלבע זאך פאר די זעלבע געלט, no problem, אויב אזוי קענסטו האבן תרעומות ווייל איך האב ענדערש געוואלט די זינגער אבער too bad, סוף כל סוף האסט דא איינער אנדערש וואס קען טון די ארבעט, איז קענסטו קענסטו האבן תרעומות. דאס איז די ברייתא, און דאס איז ממש א געפאקטע ברייתא מיט די גאנצע סוגיא ליגט אין די ברייתא. די ברייתא discussed פארשידענע אנדערע cases ווען אדער די באלעבאס אדער די employee ציט צוריק סיי ביי א פועל סיי ביי א קבלן, סיי ביי דבר אבד סיי ביי דבר שאינו אבד, אויב מען קען יא טרעפן אנדערע employees מען קען נישט טרעפן אנדערע employees, די אלע הלכות שטייען אין די ברייתא מען דארף עס אביסל אויספאקן, אבער אונז גיימיר יעצט צוריק גיין צו די very first הלכה אין די ברייתא און דאס איז געווען איינער וואס איז איינער וואס איז שוכר את האומרים, און זיי האבן צוריקגעצויגן, וואס הייסט זיי האבן צוריקגעצויגן? די ארבעט, די באלעבאס האט נישט געהאט קיין ארבעט פאר זיי, פארוואס האט ער נישט געהאט קיין ארבעט? ווייל ס'האט גערעגנט. יא, איך האב דיך געדינגען, דו זאלסט קומען גראבן דא ditches ארום די פעלד, און ס'האט גערעגנט, און ס'האט גערעגנט, מ'קען נישט גראבן, ס'איז mud, מ'קען נישט גראבן. וואס איז געשטאנען? וואס איז די הלכה? אז מ'דארף צאלן די פולע פרייז. אזוי געשטאנען, יא אזוי געשטאנען אין די ברייתא. הלכו חמרים ולא מצאו, אדער מצאו שדה כשהיא לחה, נותן להם שכרם משלם, דארף צאלן די גאנצע פרייז, minus labor, און מ'דארף צאלן די גאנצע פרייז. איז זאגט די גמרא, תנא תנא קמיה דרב. איז די ברייתא האט איינער פארגעלערנט פאר רב, און ער האט אים געזאגט נותן להם שכרם משלם. אמר ליה חביבי אמר, האט רב געזאגט, מיין פעטער האט געזאגט, מיין פעטער רבי חייא, געווען זיין פעטער פון זיין מאמע'ס זייט און זיין טאטע'ס זייט, מיר האבן שוין געשמועסט אסאך מאל וועגן דעם, זיין טאטע מאמע זענען געווען ברידערס און שוועסטערס. איז חביבי אמר, מיין פעטער האט געזאגט, אילו אנא הואי, ווען איך בין ווען דער בעל הבית, לא הוה יהיבנא ליה אלא כפועל בטל, איך וואלט נאר געגעבן כפועל בטל. ואת אמרת אדם נצח שכרו משלם, רב האט טענות אויף די ברייתא, רב זאגט דו זאגסט אז מען דארף צאלן די פולע פרייז, מיין פעטער האט געזאגט אז ער וואלט געצאלט כפועל בטל, וואס זאגסטו מען זאל צאלן די פולע פרייז? זאג מיר איך פארשטיי נישט. והא לא קתני, דאס איז די נעקסטע שורה אין די ברייתא, אינו דומה הבא טעון לבא לבא כמו זמנך דאיש בטל. דאס איז דאך literally די נעקסטע שורה אין די ברייתא, אז ווען מ'זאגט די גאנצע פרייז מיינט מען די גאנצע פרייז minus די labor, נו, דאס טאקע האט דער פעטער געזאגט. איז וואס פרעגסטו? זאגט די גמרא לא סמיקא מאי, מ'האט נישט געענדיגט די ברייתא, דער וואס האט פארגעלערנט די ברייתא פאר רב האט געזאגט די הלכה איז אז אויב מ'איז אראפגעגאנגען צו די job site, במה דברים אמורים איז דא תרעומות אז מ'גייט נישט אראפ צו די job site, אבער אויב די employee איז אראפגעגאנגען צו די job site דארף מען צאלן אין פול. זאגט רב, וואס הייסט פול? דער פעטער האט געזאגט אז מ'דארף צאלן נאר כפועל בטל. בקיצור, יענער האט נישט צוגעענדיגט. עס איז option number one. איכא דאמרי, סמיקא מיין, מ'האט יא צוגעענדיגט, נאר רב'ס טענה איז געווען עפעס אנדערש. והכי קאמר, חביבי אמר, אי הוה אנא, ווען איך בין ווען דער באלעבאס, לא הוה אמנא ליה כלל. איך געב אים גארנישט. ואת אמרת כפועל בטל? זאגט די גמרא, דאס איז אלא קשיא. דאס איז שוין א פראבלעם. איז לאמיר פשוט פארשטיין די שקלא וטריא דא. די תנא זאגט אז במה דברים אמורים ס'איז דא תרעומות, איז נישט דא קיין תביעה פון געלט מצד employees, דאס אויב די employees זענען נישט געגאנגען צו די job site, זענען אראפגעגאנגען צו די job site, איז די הלכה אז מ'דארף זיי צאלן כפועל בטל. יעצט זאגט רב, די פעטער האט געזאגט מ'דארף גארנישט צאלן. פשטות פארוואס דארף מען גארנישט צאלן? ווייל לאמיר פארשטיין די מעשה, איך האב דיך גע hire ט אז דו זאלסט קומען גראבן אין מיין פעלד, יעצט דו ביסט געקומען און ס'האט גערעגנט, ס'איז נישט מיין פראבלעם, meaning ס'איז מיין פראבלעם פונקט ווי דיין פראבלעם, איך האב נישט געוואוסט ס'גייט רעגענען, וואס ווילסטו פון מיך? פארוואס דארף איך דיך צאלן וועגן דא איז געווען א אונס? איך, ווען דו האסט א אונס דארף איך צאלן פאר דיין אונס? איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, ס'איז דא געווען א אונס, איך האב נישט קיין ארבעט, איך האב געוואלט האבן ארבעט, איך האב נישט, וואס זאל איך טון וועגן דעם? בסדר, דו ווילסט ארויסנעמען געלט פון מיך, דו האסט קיין רעכט ארויסצונעמען געלט פון מיך, ס'איז געווען א אונס, ס'איז נישט אז איך האב צוריקגעצויגן, איך האב נישט צוריקגעצויגן, ס'איז plain נישט דא קיין ארבעט. אזוי טענה'ט רבי חייא. רבי חייא איז לכאורה גערעכט. כ'מיין, פארוואס? זאג מיר, דאס איז אלא קשיא. יא, ס'דא א ברייתא וואס זאגט אז אויב ס'האט גערעגנט דארף מען צאלן כפועל בטל. ס'דא רבי חייא וואס זאגט אז ווען ער איז ווען די בעל הבית צאלט ער גארנישט. ווער איז גערעכט? זאג מיר לא קשיא. הא דסיירא לארעא מאורתא, הא דלא סיירא לארעא מאורתא. און דאס בעצם איז פשוט זאגן די כלל, וואס דאס גייט אונז אדורכנעמען אפאר אנדערע cases אין די גמרא, די מעשה איז אייביג די זעלבע. אויב ס'איז דא מאיזה סיבה שהיא, אויב ס'איז געווען א אונס און וועגן דעם איז נישט דא קיין ארבעט, איז די באלעבאס פטור פון צאלן. ס'גייט אייביג זיין וואס מ'גייט רופן די גמרא פסיידא דפועלים. too bad, דו האסט נישט קיין רעכט צו נעמען געלט פון מיר. איך האב געוואלט האבן ארבעט, איך האב נישט געהאט. ווען איז דא א תביעה אויף די באלעבאס? אויב די באלעבאס האט געהאט information וואס די ארבעטארער האט נישט געהאט קיין access צו, דעמאלטס, דעמאלטס איז, דעמאלטס האט די בעל הבית געטון א עוולה. וועגן ער וואלט געדארפט זיך אויסנעמען ווען ער האט געדינגען די employee זאלסט וויסן אז מיין פעלד XYZ, whatever it is, איז, again, די rule of thumb איז אזוי, אויב ס'איז דא א אונס וואס סיי די בעל הבית און סיי די פועלים זענען די זעלבע אונס, און אזא, למשל, די פועלים זענען געווען און זיי האבן געזען די site נעכטן, יא, פאר איך האב דיך גע hire ט האב איך געוויזן די site, יעצט דו האסט געזען די site, דו האסט געזען די וועטער, און דו ביסט אראפגעקומען צו די job site, וואס ווילסטו פון מיך? מה שאין כן לאמיר זאגן אויב די פועלים זענען קיינמאל נישט געווען ביי די site, so ס'איז דא הארטע קרקע וואס אביסל א רעגן וועט נישט שאטן, און ס'איז דא marshland וואס גייט מורא'דיג שטארק שאטן, איז דאס איז זאכן וואס די פועלים האבן נישט געקענט וויסן. דו האסט מיך גע hire ט צו מאכן א רבקה, for all you know, פאר די פשוט די ווערטער וואס די גמרא גייט נוצן באלד, ס'איז דו האסט מיך גע hire ט צו טון א געוויסע ארבעט, איך קען נישט דיין פעלד, און ס'קען זיין בעצם אז דיין פעלד איז א רעגן שאדט נישט, און דאס גייט זיך ווענדן איז אויב די אויב די פועלים זענען געווען אין די job site איז דעמאלטס זענען זיי ביידע גלייך, יא מ'רעדט דאך נישט דא אז זיי האבן נישט געוואוסט די וועטער דארט, ווי גרויס איז שוין די דארף, איז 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 אויב again אויב סיי די פועלים און סיי די באלעבאס האבן די זעלבע אונס גייט זיין פסיידא דפועלים, אבער אויב די באלעבאס האט געהאט information וואס די פועלים האבן נישט, איז דעמאלטס גייט זיין פסיידא בעל הבית, ווייל דו האסט געדינגען איינער, דו האסט יענעם נישט אויסגענומען און אויסגעלערנט אלע זאכן פארדעם, און ער איז אנגעקומען תמימות'דיג צו די job site זאל potentially קענען זיין ארבעט, דאס איז דיין פראבלעם. עס דארף אונז אויפגעבויעט ווערן. דאס זאגט די גמרא, לא קשיא, הא דסיירי לארעא מאורתא, אויב די פועלים האבן געהאט א tour אין די אין די site די טאג פארדעם, הא דלא סיירי לארעא מאורתא, כי הא דאמר רבא, אזוי ווי רבא האט געזאגט, האי מאן דאגר אגירא לריפקא איינער וואס איז געדינגען ארבעטארער זאלן גראבן ditches, וואס איז מיטרא מליא מיא, ס'קומען רעגן ביינאכט און נישט געווען קיין ארבעט און און מ'קען נישט ארבעטן, איז זעט זיך ווען אי סיירי לארעא מאורתא, אויב די ארבעטארער זענען געווען דארט נעכטן איז פסיידא פועלים, ווייל זיי האבן געזען די site, זיי האבן געזען די רעגן, פארוואס ביסטו אראפגעגאנגען, ביסט א נאר, גיי נישט אראפ, דו ווייסט אז ס'איז נישטא קיין ארבעט. איז וועג איז אבער לא שערה למערתה, אויב זיי האבן נישט געזען די סייט נעכטן איז פסיידא בעל הבית ווי וואלט געבוירט בטל, דאס איז ממש די דין פון רבא איז די די תירוץ צו די סתירה אין די ברייתא אין די הלכה פון רבי חייא. פיין, ואמר רבא, האי מאן דאוגר אגירא לדבלא, וואס איז מותר? איינער וואס דינגט ארבעטארעס צו צו באוואשן די פעלד צו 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 אנטרינקן א פעלד, יא? so זיין דזשאב איז, ער רעגנט נישט די פעלד דארף מען דארף מען sprinkler system צוויי מאל א וואך, יעצט so דאס איז געווען זיין דזשאב, און ער קומט אן און דאס, וואס זעט איר? ס'איז געווען רעגן נעכטן נאכט, יעצט די אנדערע ארבעט נעכטן ווענדט זיך סארא לארע מארטע לא סארא לארע מארטע, אויב דיין דזשאב איז ספרינקלען דאס איז אויב דאס איז דיין דזשאב און דאס האט די רעגן געטון לחיים טובים לשלום, כ'מיין דאס דארף מען לכאורה נישט די סארא לארע מארטע וועגן דעם, די גמרא מאכט נישט די חילוק דא, ווייל ווייל דאס איז דיין דזשאב, און די דזשאב איז געטון געווארן דורך די רעגן, איז דעמאלטס איז איז דעמאלטס פסיידא פועלים, פארוואס פסיידא פועלים? ווייל וואס האט בעל הבית קען טון? איך האב דיך געדינגען אז דו זאלסט זיין א sprinkler system, ס'איז געקומען פון הימל, וואס ווילסטו? ס'איז מיין פראבלעם? איך בין פונקט איך בין פונקט די זעלבע situation ווי דיך. אתא נהרא פסיידא בעל הבית, אויב אבער די וואסער איז ארויפגעקומען, איז דאס איז שוין פסיידא בעל הבית, ווייל יעדע פעלד, וואס איז געשען? מען דארף ווייטער נישט אן, מען דארף נישט די sprinkler יעצט, ווייל די river איז ארויף געקומען און ס'האט ב ב משקה געווען די גאנצע פעלד, ס'גייט צוריק אראפ, יא דאס דאס געשעט, דארט, מען מאכט פעלדער לכתחילה אין אזעלכע פלעצער, איז דארט איז שוין יא פסיידא, יעצט איך קום אן צו די פעלד, ס'האט נישט גערעגנט, איך קום אן איך וויל טון מיין דזשאב, איך דארף גיין שלעפן וואסער און דאס, און איך געפין אויס אז נעכטן נאכט איז געווען high tide און ס'האט קעגנגענומען די גאנצע זאך. זאג איך פאר די פאר די בעל הבית, איך האב נישט געזען, איך קען נישט דיין פעלד, איך ווייס נישט ווי הויך דיין פעלד איז, איך ווייס נישט צו די וואסער גייט אריין אינגאנצן, איך ווייס נישט ווי גוט דיין irrigation canals זענען. אין אזא case איז דאס א זאך וואס דו וואלסט דיך געדארפט אויסנעמען מיך פארדעם, אז איך hire דיך צו באוואסערן מיין פעלד, אבער זאלסט וויסן, איך האב irrigation systems, איך האב א נהר וואס every now and then קומט ארויף, אויב דו האסט מיך נישט געשעירט די information מיט מיך, און איך בין געקומען, איז דאס א פראבלעם, איז דאס א עוולה וואס דו האסט געטון, ממילא דארפסטו מיך צאלן אין full. ווייל וועגן דיך האב איך נישט געארבעט היינט. again, אויב ס'איז געקומען וואסער פון הימל, איז דאס די בעל הבית האט גארנישט געטון. אבער אויב די וואסער איז געקומען פון די נהר, און די בעל הבית קען זיין נהר, און איך קען נישט די נהר, אדער איך קען נישט, אפילו איך קען די נהר, אבער איך קען נישט זיין פעלד, און איך קען נישט די specifics, איז דעמאלטס, דעמאלטס דארפסטו מיך צאלן, ווייל וועגן דיך האב איך נישט געארבעט היינט. און און די זעלבע סיבה אמר רבא, ס'איז אלעס רבא'ס הלכות, האי מאן דאגר אגירא לדבלא, איינער האט געדינגען א פועל צו באוואסערן זיין פעלד, ופסק נהרא בפלגא דיומא, און וואס געשעהט איז אז די גאנצע וואסערן פעלד דזשאב ווענדט זיך אין די נהר, so איז דא דא א river, especially דו וואוינסט אין בבל, איז בבל איז צווישן די צוויי גרויסע rivers, איז און אלעס קומט פון די rivers, וועגן דעם איז אזוי נוגע מען רעדט דא פונעם בבל, איז על נהרות בבל איז די איז דא דא די גרויסע rivers, יעצט פון די גרויסע rivers איז דא קלענערע וואס גייען ביז ס'קומט אן אין די פעלד, יעצט איך hire א employee וואס ס'רעגנט נישט יעצט נארמאל, און ס'גייט טאקע נישט רעגענען אין די מעשה, so איך דינג א employee ער זאל נעמען וואסער פון די river און משקה זיין מיין פעלד, יעצט וואס געשען איז אז די river האט געטראסקעט אינמיטן טאג, ס'איז דא high tide ס'איז דא low tide, ס'איז אראפ ממש מורא'דיג שטארק און מען קען נישט, ס'איז נישט פראקטיש בכלל. נארמאל וואס געשעט איז אז ס'קומט וואסער, מען סטאפט עס אין איין פלאץ, און whatever מען טוט די מין ארבעט, ס'איז בכלל נישט אנגעקומען צו יענע פלאץ, נישט דא, מען קען גארנישט טון. יעצט איז די ארבעטאר האט נישט געארבעט, און וואס איז די הלכה? איז דאס איז א natural disaster, ס'איז בעצם זוי ווי, ס'איז א natural problem, אזוי ווי רעגן, אזוי ווי רעגן איז unnecessary די ארבעט, דא איז וועגן א natural occurrence איז נישט שייך קיין ארבעט, איז זאגט די גמרא דא וועמענס issue איז עס? עס האט זיך געווענדט, ס'ווענדט זיך אויב די ארבעטארער וואוינט אין די שטאט אדער נישט. אויב וואוינט ער אין די שטאט ווייסט ער אז די זאך געשעט איין צוויי דריי מאל א וואך, אמאל א חודש, whatever איז, ער ווייסט אז ס'קען געשען, און במילא ווען איך האב אים געהייערט איז געווען כאילו מוסכם אז דו ווייסט אז ס'איז דא א potential וואס גייט נישט דא זיין קיין ארבעט ווייל דו ווייסט דאך אונזער פעלד אונזער שטאט האט דאך די אישוס, און במילא עט ער זיין עט די באלעבאס עט זיין פסיידא פועלים ווייל again they're both in the same boat, אבער אויב די ארבעטאר איז נישט פון די שטאט איז דא די information וואס די בעל הבית האט וואס די employee האט נישט, ער וואלט אים געדארפט זאגן פארדעם, איז דאס איז פסיידא בעל הבית. האי מאן דאגר אגירא לדבלא פסק נהרא בפלגא דיומא, אי לא עבד פסק, oh wow, אויב ס'געשעט קיינמאל נישט, וואס דעמאלטס, again, אויב ס'געשעט קיינמאל נישט, איז זענען זיי ביידע א אונס, איז פסיידא פועלים, עבד פסק אויב ס'געשעט יא, האט זיך ווען, אי בני מוסר, אויב ער איז פון די שטאט די פועל פסיידא פועלים, לאו בני מוסר פסיידא בעל הבית. נאך א הלכה, אמר רבא האי מאן דאגר אגירא לעבידתא, איינער געדינגען איינער זאל אים ארבעטן פאר די טאג. ושלים עבודתיה בפלגא דיומא, און ער האט געענדיגט ארבעטן אינמיטן טאג, so איך האב אים געדינגען פאר די טאג, אבער פאר געוויסע specific ארבעט, so איך האב אים געדינגען פאר די גאנצע טאג צו clean ען מיין backyard, ער האט געענדיגט, און למעשה האב איך, יעצט וויל איך ער זאל clean ען מיין הויז, איז אויב מעג איך אים בעטן, אית ליה עבידתא דניחא מיניה, האט א גרינגערע ארבעט, יהיב לי, און אבער וואס אויב עס איז די זעלבע מין ארבעט קען איך עס אים געבן מפקיד לי, אבער דקשה מיניה לא מפקיד לי. אבער אויב דו האסט נאר שווערערע ארבעט, דאס האסט נישט קיין רעכט, ווייל דו האסט קיינמאל נישט געדינגען אים אז ער זאל יעצט שלעפן bricks. Bricks קען, האסט נישט קיין רעכט, ער האט קיינמאל נישט מסכים געווען צו איינצוגיין פאר דעם. אבער אויב clean ען א די backyard קענסטו בעטן צו clean ען די הויז, דאס איז נישט קיין פראבלעם. און אויב דו האסט נישט קיין ארבעט פאר אים, איז נותן לו שכרו משלם. איז דו, אפילו דו האסט אים געדינגען פאר א האלבע טאג, אבער אויב דו האסט נישט קיין ארבעט פאר אים פאר די צווייטע האלב טאג, איז דארפסטו אים anyway צאלן full price. פרעגט די גמרא אמאי לית ליה כבעל בטל, ער ארבעט דאך נישט. זאגט די גמרא אין הכי נמי, כי קאמר רבא באוכלוסין דמחוזא דלא עבדי חולשא. אז רבא האט געוואוינט מחוזא, מחוזא איז דא אסאך אסאך זאכן וואס קומען ארויף צווישן רבא און מחוזא זיינע שטאטס מענטשן, זענען געווען רייכע מענטשן, spoiled מענטשן, turns out זענען אויכעט געווען workaholics. און א workaholic איז איז נישט דא קיין טובה פון דעם אז דו געסט אים נישט קיין ארבעט, פארקערט איז וועגן דעם ער וויל ארבעט, איז די איז איך זאג די איך זאג אים ניין היות דו האסט נישט געארבעט איז ווערט מער געלט נישט צו ארבעטן, זאגט ער ניין איך האב ליב ארבעט און ממילא צאלט מען אים נישט קיין פועל בטל. אמר מר. די תנא קמא האט געזאגט שמע למה שעשו כיצד היה יפה ששה דינרים אויב צו ענדיגן די דזשאב נאך אלץ נותן להם סלע געבט מען אים די ארבעט וואס ער האט געטון פארוואס קסבר רבנן יד פועל עליונה אז יד פועל אפילו ער ציט צוריק איז נאך אלץ עליונה און ממילא דאס אז סגייט דיך קאסטן מער צו ענדיגן די דזשאב איז נישט מיין ביזנעס איך האב געבויט א האלבע טיש לויט אונזער הסכם איז געווען פיר געב מיך פיר אפילו עס גייט דיך קאסטן זעקס צו ענדיגן או יגמרו מלאכתם ויטלו שני סלעים אדער די אנדערע option איז ענדיג די דזשאב און באקום די original געלט, זאג מיר פשיטא, שכוח, איך דארף נישט דיין help פאר דעם, גמרא לא צריכא דאייקר עבידתיה. די ארבעט איז געווארן טייערער אינצווישן, וואס איז געשען? פארוואס איז די פועל צוריקגעצויגן? ער האט צוריקגעצויגן ווייל די ארבעט איז ארויף, so די די בויען, מאכן א טיש האט געקאסט אכט, יעצט איז בויען א טיש קאסט 12, און וועגן דעם האט ער צוריקגעצויגן, נישט צוריקגעצויגן פאר גארנישט, ער האט צוריקגעצויגן, יעצט איך האב אים איבערגערעדט קום צוריק, איך האב נישט געזאגט, איך האב אים איבערגערעדט. און וואס איז דא געשען? זאגט גמרא, דאייקר עבידתיה איז געווארן טייער ואמרי פועלים און די פועלים האבן צוריק געצויגן, ואזל בעל הבית פייסינהו, ער האט זיי איבערגעבעטן, ער האט זיי איבערגערעדט צוריק צו קומען, מהו דתימא מצו אמרי ליה זיי קענען זאגן, כי מפייסינן, פארוואס בין איך צוריק געקומען, דו האסט אונז איבערגערעדט, אדעתא דתפס לן אגרא, אז דו גייסט אונז add ן געלט, קא משמע לן דאמר להו, ער זאגט ער זאגט זיי ניין, אדעתא דטרחינן לי באכילה ושתיה, ניין, נאכאמאל, איך האב ענק צוריק געזאגט אז ס'גייט ענק לוינען, ווען איך האב געזאגט ס'גייט ענק לוינען מיינט נישט איך גיי ענק צאלן ווייטער, ניין, יטלו שני סלעים, זיי באקומען ווייטער די original געלט, נאר וואס? איך גיי געבן benefits, איך גיי געבן בעסערע עסן, איך גיי געבן גוט, אבער די געלט דארף איך ענק נישט צוגעבן. אבער אויב אונז סלע, אויב צו ענדיגן קאסט נאר א סלע, נותן להם סלע, זאגט גמרא פשיטא. דאס איז אויך פשוט. זאגט גמרא לא צריכא דזל עבידתיה מעיקרא, ואגרינהו בטפי זוזי. דא רעדט מען אז די בעצם ער האט לכתחילה געצאלט מער ווי די going rate. אביסל מער ווי די going rate. יעצט זיי האבן ארויסגע back ט. לסוף אייקר עבידתיה. די ארבעט איז ארויף. יעצט יעדער באקומט יענע עקסטערע געלט. So איך האב דיך, לכתחילה פאר איך האב דיך געקענט. איך האב דיך גע hire ט ווען די going rate איז געווען 17 דאלער, יעצט איז די going rate 18 דאלער. און וועגן דעם האסטו צוריקגעצויגן. יעצט איך האב דיך איבערגערעדט צוריקצוקומען. יעצט ווילסטו 19 דאלער. דו ווילסט 19 דאלער ווייל. דו האסט אים איבערגערעדט צוריקצוקומען פאר 18? איך האב נישט געזאגט גארנישט. איך האב נישט געזאגט גארנישט. נאר זיין טענה איז אז אז לכתחילה האבן אונז נאר געארבעט פאר דיך פאר מער ווי די rate. איז יעצט דארפן אונז ווייטער מער ווי די rate. אונז וויל מיר אייביג, אונז זעמיר אייביג געווען privileged. איז אונז, איך וויל דיך ווייטער זיין privileged. וקם בטפי זוזי, מהו דתימא אמר ליה, אמרי ליה זיי זאגן אים טפי זוזי אמרת לן טפי זוזי הב לן, דו האסט אונז, דו האסט, דו האסט אונז לכתחילה געזאגט, ווען דו האסט אונז גע hire ט, אז דו גייסט אונז געבן מער ווי די going rate, און ממילא יעצט באקומט, deserve ן אונז אויכעט מער ווי די going rate, ווייל יעצט די going rate איז לכתחילה אונזערע, אונזער דאס, זאגט די גמרא קא משמע לן דאמר לי כי אמרי לכו טפי זוזי, דלא הוה קים לכו השתא קים לכו, ביז יעצט, ביז דעמאלטס האט זיך ענק נישט טאקע געקומען, ניין זיי זענען נישט געקומען, איז יעצט למעשה יעצט קומט זיך ענק טאקע, איז. יא. יא. און יעצט בין איך נישט מסכים מער, finished. יעצט איז די גאנצע, יעצט ממש verbatim די גמרא פארקערט אויף רב דוסא. רב דוסא אמר שם אדם יומי משא של לוסי זו יפה שש דנם נותן להם שקל. די גמרא כסובר יד פועל על התחתונה, רב דוסא האלט אז ווען מ'ציט צוריק איז על התחתונה. אוי גמרא נאך משנה עס זאגט די גמרא פשיטא. זאגט די גמרא לא צריכא דזלה ווערט עס, די ארבעט איז אראפ. ואימא בעל הבית און בעל הבית האט צוריקגעצויגן ווייל יעצט קען ער טרעפן א ארבעטארער פאר ביליגער. ואזל פועלים ופייסי, און די ארבעטארערס האבן אים איבערגערעדט. מהו דתימא מצי אמר להו, קען דער בעל הבית זאגן, אדעתא דבצריתא דמגרי, אז אז זיי גייען אראפגיין, קא משמע לן דאמרי ליה, אדעתא דבעינן לכו עבידא שפורתא, מ'גייט דאך טון בעסערע ארבעט, וועגן דעם, אבער בעצם, אונז בלייבן מיר מיט די, און אזוי טאקע די הלכה, מיר בלייבן מיט די original הסכם, ס'איז נישט אביסעלע פשיטא, אמר רב בריה דרב נתן לא צריכא דאוזלי אינהו גבייהו לכתחילה האבן זיי געווען מסכים צו נעמען ווייניגער ווי די original rate, איז איז אז איז מאי קרא לבסוף זאל ער ווידער טוהן ס'איז טאקע אראפ, מאי דטעמא בצע זיז אמריתו לי, בצע זיז יבנה לך יקבע שנאן די קים אנא לך בצע זיז דלא קים לך השתא קים לך, בעצם ס'איז א crime מ'דארף לערנען נאך אפאר שורות, ס'איז דא מנין? א רגע, לאמיר פשוט מאכן א קליינע סיכום פון די עמוד, עס איז דא מחלוקת רבי דוסא און די חכמים אויב אויב יד פועל וואס איז חוזר איז על התחתונה אדער על העליונה, כולי עלמא מודה דאס וואס זיי דינגען זיך נישט איז אז אויב די פרייז איז ארויף אדער אראפ און מען קומט צוריק אויב מען האט זיך נישט להדיא אדער אדער איז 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 סיי אויב זיי האבן לכתחילה ביי סיי אויב זיי האבן ס'איז דא די צוויי אנדערע טענות יא איין טענה איז אז די סיבה וואס איך בין צוריק געקומען איז ווייל איך האב מסכים געווען אויף די נייע rate אדער די פועל פאר די העכערע rate אדער בעל הבית פאר די נידריגע rate קא משמע לן איז ווייל איך גיי דיך געבן benefits, אדער איך גיי דיך מאכן בעסערע ארבעט, אבער על כל פנים אויב די ארבעטארער קומט צוריק און ער האט געהאט צוריקגעצויגן וועגן א פרייז וועגן די ארבעט, איז זאגט מען אייביג ער קומט צוריק אויף די ערשטע הסכם. נאר, meaning, עס גייט מיך נישט אן וואס ער טראכט, אויב ער האט זיך נישט לכתחילה אויסגערעדט אנדערש, גייט ער צוריקגיין אויף די ערשטע הסכם, און ער גייט אים געבן אביסל עקסטערע סאפער, ס'איז גארנישט. און די אנדערע זאך איז אויב איינער לכתחילה האט מען געגעבן מער ווי די going rate, און יעצט טענה'ט ער ווען מ'קומט ווען payday קומט אז יעצט אז יעדער באקומט מיין rate קומט מיך נאך א דאלער, אדער פארקערט ווייניגער, זאגט מען שטות, נישט דא אזא זאך, ביז יעצט איז דיך נישט געקומען, יעצט קומט דיך עס, now you rightfully deserve it. ביסט זיכער ווילסט נישט זען נאך פינף שורות? ס'דא מנין. אבער אבער okay.